Amasa in he novel karon chir chan chu 6 semester mizo zirlai bua he novel hi an zira anga inom lo ai ma in thingtlang lama tanga ai zola le khazir in hlo chop tak mek mewa le khazir tam tak anom ti khria chung de tan chuan poisa choi ngai lawa ol samzoka an lo ngai thlak theinan an tan karon chirani Sialimu ngaihawm James Dokhuma Bung-9 lalram liani ruang an thlak zo ni tlai zan ria chu ei ve ngal turin ram liani pa chuan chalkimi chu asoma a thian nu ram liani asun na sat em awang chuan chuchak na chete ma la nei lo ma se a thian nu le pa nem tu ber ani hria in a hnil du bik lova chu ba ka mi pui tin thol nuwa a thian nu thu cha soi adu form bok nen tlai zan ri ei ma mi an re lai tak chuan chalkimi chuan kapa rami chanchin soitur ka nga hle a nangni point in la hriat lo thil deuh vek ani karinga mi pui ma a soithu em oma ka hriat silo awang le ama rami ngei point ka thi hnuwa kan nu le pa bula iron soidon nia tiamin cha awangin soena ke en lowa a chanchin hrebera ka in ngai awangin mi tlem lai hian kan thril vekang cheu a thi ma po a thril om tak cheu anina a ama ber khan soya phalsi heklo tuna zong soya hunta e kan ram abuai tira kan khuwa po bak tonga khom thlak kan ni ma kha kan venga local ve thin nangni point in hriat emne volunteer sangluranen khan mga ina khura an tlulut dun hit em maya in nei ngei po antuma ma se kan khuwa an khom tak sia le an ni po Pakistan lama an tlak duak si awang chuan hunrem chang an nei mei thei talawa ma se remi khan midang hoi map lawin sanglurangat chu a chilin ama sanglura awanga a in leng dang zong po kha nei du lawania sangkhat zakwa samsari pakhat kuma nangni kan kholui lama in chauto hnu ke mi ina ka omin mak chet ka to a kanute ka ron zom chau vele hnulok khan raminen rokona thingkan phurduna chutia kan thing phurdun kan wak sang hlek chu athomare tawang maya ka ngai thalo chuan akalna lam chu kapana ani chu ni khoshalawin alo tluder maya ma se reilote a aron har chuk le thuaya chaw mitmeng fi alo re chung hian kim ka chanchin hi nakina kala hril vekang che atia ma se kalomang ngil deuh bok nen zole na chang ka hrelok lova ma ni lok tak khanani hual tu chinga le than khu mi te in nei nia kalo len khan ka zota min hril fai ta veka ma se ami hril angai chuan ka soi chuk le thiam to hau lawanga kala hriat dan chuan kan khuwa min khom ma lok min khom tu tur sipai po an nom to hnu khan ramile sanglura chu rokon kai fang buk noya chunin komin mangai na thu engkim an lo thlung fel dun vek to ti min hrila khatia kein mak chet ka to a kalo chau ve hnuwa rokon lama kan thing phur dun tum chuan chu kai fang buk chu an lo sa thla then box si nen chu chuan aril ru atina in alung leng khar tur lo tluta chu ani ti mani chuan min hrila chuti taka ako harna chan le lunglawa alak na chan mania min hril dan chuan ama tongkam takin han soita ila ngoite kim ka chungchanga ka soi hre ber kan hril te angche ati sau sawa kum sang khat zakwa samsari khani in ka hria zan khat chu bak tong khalkhom huna kan ina rin lo deuh main ulura thian pa ber zaikima aron lang hlol maya tia soilai chuan ramleni pa chuan ani tak a local tak khamole alo tia chalkimi chuan soi zela rami chuan zaya local mel ka hmu chuan ka thina thong maya sipailaka kan hlo thon pui box si zan curfew te ani awangin kan mu ma em theu maya ma se chumi zan chuan zaya nen chau chuan kan pan in komchara kan ti duna zaya chuan rami chanchin lomam lo tak hril tur che kani awangin hriom ka ti a ma se ka thian pa min cha ang
ti hlotlin lo chu ka du si lo awangin har sa chungin ka local ani ti pain ayupte atang chuan romul hlui le bal tak thisan kai niu bok te tak te hi aron thora chu romul bok chunga chuan Sialimu pakhathi a oma tia ramin a soilai chuan chau tak chungin amit tui a hrule te a thola hak chunga amit tui a hruk nu chuan i kim chu romula thisen kai po chu ulura thisen le ka romul pek ngei kha ani ti ka hreta asin ati zong de chuan a in hnip hlop chuta lung chatakin a soizom shram zela zaya chuan vai sipai Sialimu in sanglura oma adenga liampui tur chunga theilawa lomeng chuak chuan a oma Sialimu chu ama nge in komchukin hei chi hi kanun na latu Sialimu chu ani hi keizong kima ka hunin mula liam ve don ta pathian le kanram ta na rin om takin kathisen kalkong hi in ron chui zel don nia tin he Sialimu kanun na latu ngei hi kaip teya rami min pek ngei romol hian funla rami iron pedon nia tia min cha hnuwa lura chu kanram tan amu hil ta si ani tia min han hril zet chu o kim tur har kawa han tingoi tak em ti in atap le tloka chu mini chuan kan pahnih chawa inom dun kha kan ni boka rami po ain sum du lem lawa ti chuan rami chuan chumi zan chuan chin khatma ka ching talo renga ka ma atang hian limna zong chu thlok bo fai ta vek ni hian ka hreboka ma se ka thil ton chu tu ma ka hril lo kanu le ka pa fashan po in min hriat pui hek lo zai ki ma chuan usang lura thi na hmun le an phum na hmun le an lung phun nen chiang takin min hril veka chu thil lo thleng tur awang chuan no pang Sialimu char mai poin kalung atileng ani ti po ka hre chuk le ta a chu ta tang chuan kanun na hian ala tur ngai yang ti ka ringril rutatlata kanun ahlim thei tamol lo ani tin min hrila tia soilai chuan ramleni pa po chuan alo ni takmo anun ahlim lo ti chau kan hri a chan kan zo le a soidu si lo chuti zong chu emni a hril che ti na zota chalkimi chuan ni te su ni china vuina in khoma isoi ka zan thang harin athom ka hri a thi dei mai ka wa handu to tak em ati iti le athawa athingrem azuk khai rakraka enge ati zong ka hrelo iti poka engdang ni lawin akho har hnem tu om chun sanglura deng hlum tu Sialimu zaiki maron pekha athingrem ipteya uluk taka da tha in akho har zual changa piangin a phor thina romul nen khan apom hle thina ni chu thil chu khami i hriat zan po khan a phor le ani ti isoi atangin ka hремaya atan chuan kha Sialimu kha a hluin a fun na ama romul pek ngeya sanglura thisen kai nen khan khovela athil ro ber ani thu po min hril asin tin an vuidona kuanga an khunglaya ngoi renga athingrem atanga ka phor anit luangi po ka hmu tir hnuwa kuang chunga a hmai bul chena ka da tak po kha chu Sialimu chu ani a athi ma a amicha ange in da po kani nge chumi tuma kanin kom chuan rami chuan keizong kim mangaina awangin rei kadam don loti kain hriat na rei to asin chu wangin ulura thlan tlo lawa thi mai ka hlo awangin zaikiman ulura thi na hmun le an phum na hmun min hril a nge kal thei dan ka zong tangar ngara atana ka ti thei om chun nia ka hriat angin sangkhat zakwa samsari Christmas don keini po bak tonga kan la om lai khan chuan lam siamin ka kal tawang wanga lungpho atanga kolen kholui pan na kong sil kotlang dung akum khothila kalatlo ngai reng lo hmuna chuan sipaile tuma hlo nei lovin thi pha ta po ni ila ka du zo ka wanga engma poisak nei lo le lungkham dang nei mi lovin ka kal tawang wanga zaya min hril angein kolen khoram kong chu chong ngopui kong atanga hlawak lo kong thlanga chuan khovela ka thlan ngai hlut ber chu khohar takin aloin phun rewa
chap tlok chungin zan khat a thlana chuan ka thut lei wara avelin ka thlo fai hliawa pangpar ka da boka chu tiang chuan kum thum lai Christmas dona piangin ka ti thina mi in maksaka an soile chanchin buwa hial po an chhuwa kha keima ti ani ti ka hril vekang che tia min hril lai te chuan amit tui a sur zung zunga ke chuan ani rami engtin nge I chung te hriat lawa I kal thei fo ti in ka zota ani chuan sangkhat zakua somsari pakhata kan kholui lama kan chaule hnu chuan tlemin kan rambo rok po alo veng ve ta dewa ka hlim hlei theilo awanga kanu le pa mangang chuan ka hlim theina mol min du sakawangin kodanga Christmas man min phal sakawangin lungphau khuwa Christmas mang tura in soin sangkhat zakua somsari pakhat khan ulura thlana kakal du pheng chuan lam ka siama chumi hnu kumdanga kha chuan ndo ti in chuan lam ka siam mai ani kim keizong ka 100 thei chung tak em khovela kalung khamber nei chun la chu kapmangai ber deng hlum tu Sialimu pakhathi ani rongot sia thei chu ni se he Sialimu ngei hian min deng hlum ve se ka du ani ulura aden hlum ang chi ero chuan min deng hlum ve kher lo ma se he Sialimu hi chuan den dan dangin min deng hlum ve tho don ni in ka hria atia a chap tlok a ti in chumitlai chuan ramlian nu le pa hne na chuan chalkimi chuan kim chang takin an fanu lal ramliani a thian nu ngai em chanchin chu asoi ani Sialimu ngaihawm James Dokhuma zia chu khazong kha ani a he novel hi ramboi be chana zi ani a kan pi le pu mi hoisen kalta ten mizoram tan an nun na hlutak an lo hlan na hriat reng na zi ani a chuwang chuan he novel hi mizo de tan chuan a hlu em ani ngai thlatu te in chunga lom thu ka soya he channel mizo literature hi in lo sharein in lo subscribe don nia tin video dang runda belzel aniang